Felly dewch chi eistedd yn swga y sana gyda'r coesau wedi croesi, yn cadw'r cefn yna mor syth ych chi'n gallu, yn cymryd eiliad i ymlacio'r ysgwyddau fan hyn, yn cael llygad. Allwch chi ddewis gadael i'r dwylo ymlacio ar y pengliniau yn gwynebu fyny tuag at yr awyr, neu allwch chi plethu'r bysedd dde dros y bysedd chwith ymlacio'r dwylo i lawr ar eich côl. Yn dewis paun sydd yn teimlo y mwyaf gyfforddus. Ac yna'n cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Yn anadlu allan trwy'r trwyn, dal i feddwl am ymlacio'r ysgwyddau yna. Yn ailadrodd y patrwm yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan trwy'r trwyn yn ymlacio'r corff. Ac mwyn helpu'r corff a'r meddwl i arafu tyma bach yn fwy, yn anadlu fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad ac anadlu allan trwy'r trwyn am 6 eiliad. Yn cyfri'n araf i 6 fel i chi'n anadlu fewn trwy'r trwyn. Ac yn anadlu allan am 6 eiliad, yn dal i feddwl am ymlacio'r ysgwyddau yna. Os ych chi'n sylwi bod chi'n dal ymlaen i unrhyw densiwn yn y coesau, yn gadael fynd o'r tensiwn yna nawr. A'r tro nesaf chi'n anadlu allan, yn lle bod chi'n anadlu allan trwy'r trwyn, yn anadlu allan trwy'r ceg. Dal i gymryd anadl ddwfn ac araf i fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad. Anadlu allan trwy'r ceg, yn gadael fynd o unrhyw densiwn emosiynol neu corfforol. Anadlu fewn am 6 eiliad. Anadlu allan trwy'r ceg, yn meddwl am ymlacio'r corff. Unwaith eto yn eich amser eich hun. A nawr yn dod yn ôl i anadlu fewn ag allan trwy'r trwyn, yn amser naturiol y corff, felly ddim yn trial reoli'r anadl o gwbl. Yn agor y llygad, anadlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny tuag at yn enfod. Anadlu allan, yn gadael i'r corff i bwyso ar ochr, peidiwch y phoeni pa ochr. Anadlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny. Anadlu allan yn pwyso ar ochr arall. Anadlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny.
Yn adlu allan yn dod ar breichiau o'ch blaen chi, mae'r cefn yn suddo nôl, mae'r gen yn dod lawr tuag at y frest. Anadl ddwfn arall i fewn trwy'r trwyn fan hyn, ni'n gwthio'r breichiau hyd yn oed yn bellach allan o'n blaen ni. Mae'r cefn yn suddo nôl hyd yn oed yn fwy. Y tro nesaf chi'n anadlu i fewn yn ymestyn y breichiau fyny tuag at yn enfod. Ac yna ni'n mynd i fynd ar breichiau tu ôl i ni, ymestyn y breichiau nôl, agor ardal y frest fan hyn. Edrych i fyny tuag at yr awyr yn cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan yn gadael yr dwylo neu'r breichiau ymlacio lawr wrth eich ochr. Anadlu i fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny, llaw dde'n dod i bwyso ar y pen glin chwith, llaw chwith yn mynd ar y llawr tu ôl i chi, yn ymarfer troell y cefn, yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan yn troelli canol y cefn ac yn edrych dros yr ysgwydd chwith. Felly ni'n teimlo canol y cefn yn troelli ac ni'n edrych dros yr ysgwydd chwith fan hyn. Fel mae'r corff yn ymlacio, falle fyddwch chi'n gallu troelli tymed bach yn bellach, draw i'r ochr chwith, a gweld yn bellach dros yr ysgwydd chwith yna. Ni'n mynd i godi'r llaw chwith oddi wrth y llawr yn dod i bwyso fe ar y pen glin dde. Ni'n mynd i anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn yn pwyso ymlaen, agor y frest, edrych i fyny. Anadlu allan yn gadlu'r cefn suddo nôl, mae'r gen yn dod lawr tuag at y frest. Anadlu fewn trwy'r trwyn yn pwyso ymlaen, edrych i fyny. Anadlu allan yn gadlu'r cefn suddo nôl, y gen yn dod lawr tuag at y frest. Unwaith eto, anadlu fewn trwy'r trwyn ac yn anadlu allan. Anadlu fewn ymestyn y breichiau fyny tuag at yn enfod, llaw chwith yn dod i bwyso ar y pen glin dde, llaw dde mynd ar y llawr tu ôl i chi. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan yn troelli canol y cefn yn edrych dros yr ysgwydd dde. Yn ffocysu ar yr anadl fel i chi'n dal hwn. Wrth anadlu allan, falle fydd y corff yn fodlon ymlacio, a fyddwch chi'n gallu troelli tymed bach yn bellach ac edrych yn bellach dros yr ysgwydd dde yna. Y tro nesaf chi'n anadlu allan yn dod i wynebu'r blaen, ni'n mynd i aros lle i ni, ond i ni'n mynd i ymestyn y breichiau syth allan o'ch blaen chi. Os ych chi'n gallu ymestyn nhw digon fel bod y pen yn dod lawr tuag at y llawr, yna newch hynny. Os na, jyst roswch lle i chi fan hyn, mae hwnna'n iawn. Dal i anadlu, fel i chi'n anadlu allan, yn ceisio cael y pen yn agosach tuag at y llawr. Nawn ni nawr fynd ar dwylo i'r ochr dde, felly jyst yn ymestyn y dwylo draw i'r ochr dde fan hyn. Eto, os ych chi'n gallu cael y pen i'r llawr, gwych, os na, jyst yr oswch lle i chi. Nawn ni nawr fynd â nhw draw i'r ochr chwith, yn ymestyn y breichiau yr holl ffordd draw i'r ochr chwith. Eto, os ych chi'n gallu cael y pen i'r llawr, mae hwnna'n wych, os na, jyst yr oswch lle i chi. Felly fan hyn i fi'n cael trafferth roi ym mhen i'r llawr, felly fi jyst yn mynd i aros fan hyn. Ac yn anofalus yn rowlio nôl i fyny. Yn rowlio'r ysgwyddau nôl fan hyn. Ac yn rowlio'r ysgwyddau ymlaen. Ni'n mynd i ymestyn y coesau allan o'ch blaen chi. Yn symud nhw i fyny ac i lawr, jyst yn cael gwared o unrhyw densiwn ych chi'n dal ymlaen yn ardal y coesau. Yn symud y pen yn ofalus o un ochr i'r llall. Felly eto, yn meddwl am cael gwared o unrhyw densiwn yn y gwddwg.
plygu un pen glin ar ôl y llall i fyny tuag at y frest fan hyn. Felly ni jyst yn twymo'r cyhyrau i fyny tyma bach, yn enwedig os ni ddim wedi gwneud unrhyw ymarfer corff heddi eto. Felly newn ni ymarfer y toe touching, felly yn cadw y cefn mor syth ych chi'n gallu, yn plygu lawr o ardal y clun, ymestyn y breichiau allan o'ch blaen chi. Mae'r pen yna yn mynd i fynd i lawr tuag at y pengliniau. Felly falle bod hwn yn teimlo yn ofnadw o stiff ar y funed, yn enwedig os ni heb wneud unrhyw ymarfer corff. Mae hwnna'n naturiol, felly jyst byddwch yn ofalus, yn cymryd eich amser. Fel i chi'n anadlu allan, falle dyna pryd fydd y pen yna yn fodlon dod yn agosach tuag at y pengliniau, felly fel mae'r cyhyrau'n ymlacio. Felly jyst yn mynd i plethu'r bysedd yn rhoi'r dwylo tu ôl y pen, yn cadw'r cefn mor syth ych chi'n gallu fan hyn, ac yn i eto yn pwyso i lawr o ardal y clun, mae'r pen yn mynd yn agosach tuag at y pengliniau. Felly triwch cadw'r cefn mor syth ych chi'n gallu fel i chi'n plygu lawr o'r clun. Eto yn gweithio gyda'r anadl fel i chi'n anadlu allan, falle fydd y pen yn fodlon dod yn agosach tuag at y pengliniau. Yn plethu'r bysedd tu ôl i chi, ymestyn y breichiau nôl, mae'r pen yn mynd i fyny lawr tuag at y pengliniau, a wedyn ni'n mynd i roi bach o momentum i fewn i'r breichiau. Maen nhw'n mynd i deimlo fel bod nhw'n dod i fyny a drost y pen. Yn gadael fynd o'r dwylo, jyst yn symud y coesau i fyny ac i lawr, yn symud y pen yn ofalus o un ochr i'r llall. Felly newn ni weithio ar agor ddau ochr o'r clun i fyny, felly yn dal ymlaen i'r drodd dde gyda'r llaw dde. Cofiwch, ni ddim yn dal y drodd ar y tu allan, ni'n dal y drodd ar y tu fewn. Cadwch y cefn yn syth, ymestyn y gos yna allan o'ch blaen chi, ac yn agor y cos dde allan i'r ochr dde. Felly fan hyn ni'n agor y clun dde i fyny. Yn gadael fynd o unrhyw densiwn ni'n dal ymlaen i'n ardal y clun. Os mae'r penglin wedi plygu, mae hwnna'n iawn. Yn trial cadw y cefn mor syth ych chi'n gallu, yn edrych syth o'ch blaen chi, mae hwnna'n mynd i helpu gadw'r cefn yn syth. Fel i chi'n anadlu allan, falle fydd y gos yna yn fodlon agor yn bellach i'r ochr dde. Nawn ni'n gwneud gwmws yr un peth yr ochr arall, yn dal ymlaen i'r drodd chwith ar y tu fewn o'r drodd yn lle ar y tu allan. Cefn syth, pen i fyny, ymestyn y gos chwith allan o'ch blaen chi, ac yn ofalus yn cymryd e allan i'r ochr chwith. Felly eto, os taw dyma'r tro cyntaf i ni wneud unrhyw ymarfer corff heddi, falle bod hwn yn mynd i deimlo'n eitha stiff, mae hwnna'n naturiol, peidiwch â phoeni. Lyfli, yn gadael fynd o'r gos yna, nawn ni fynd syth i ymarfer facro asana, y spinal twist. Felly cadwch y cefn yn syth, ni'n mynd i plygu'r gos dde, ac ni'n mynd i roi'r drodd dde drost y gos chwith. Cadwch y gos chwith yn syth. Mae'r penelyn chwith yn dod i pwyso ar y pen glin dde. Mae'r llaw dde yn mynd ar y llawr tu ôl i chi. Ni'n cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan yn troelli canol y cefn ac yn edrych drost yr ysgwydd dde. Yn dal hwn tra'n anadlu yn araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Fel i chi'n anadlu allan, eto falle fydd y cyhyrau'n fodlon ymlacio, a fyddwch chi'n gallu troelli tyma bach yn bellach, yn edrych yn bellach drost yr ysgwydd dde yna. Y tro nesaf chi'n anadlu allan yn dod i wynebu'r blaen, yn sythu y gos dde yna, ymarfer y toe touching eto, felly'n pwyso i lawr o ardal y clun, y pen yna mynd yn agosach tuag at y pengliniau. Felly fan hyn i ni'n ymestyn y cefn ar ôl y troell.
Yn i ymarfer bacra y san ar yr ochr arall, cadwch y cefn yn syth, y pen i fyny, yn plygu'r penglin chwith, yn rhoi drod chwith drost y cos dde, cadwch y cos dde yn ansyth. Mae'r penelyn dde'n dod i bwyso ar y penglin chwith, mae'r llaw chwith yn mynd ar y llawr tu ôl i chi. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwym fan hyn. Yn adlu allan yn troelliog yn edrych drost yr ysgwydd chwith. Felly fan hyn eto, jyst yn ffocysu ar yr anadl. Yn ymlacio'r corff gymaint ych chi'n gallu fel eich chi'n anadlu allan. Y tro nesaf chi'n anadlu allan yn dod i wynebu'r blaen, ymestyn y gos chwith allan o'ch blaen chi. Un cyfle arall i ymarfer y toe touching, y pen yn mynd yn agosach tuag at y pengliniau. Gobeithio bod hwn yn barod yn teimlo lot yn haws. Bod chi'n teimlo fel falle bod chi yn barod yn gallu mynd tyma bach yn bellach na goch chi ar y dechrau. Nawn ni ddod i fewn i Baddha Kona asana, felly'n dod ar ddau drodd gyda'i gilydd. Yn cadw'r cefn yn ansyth unwaith eto, yn edrych syth o'ch blaen chi fel bod chi'n cadw'r pen i fyny. Yn symud y pengliniau i fyny ac i lawr fan hyn, felly ni'n agor ddau ochr o'r clun ar yr un pryd. Mae hwnna'n cyfle da i deimlo, neu i teimlo'r gwahaniaeth rhwng yr ochr dde a'r ochr chwith. Jyst i weld os mae un ochr o'r clun yn teimlo tyma bach yn fwy dyn na'r ochr arall. Triwch ymlacio'r ysgwyddau gymaint â chi'n gallu fan hyn. Os ych chi'n sylwi bod chi'n dal ymlaen i unrhyw densiwn yn y gen, yna'n agor y gen tyma bach ac yn trial ymlacio'r tafod. Lyfli, ac yna'n sythu'r coesau allan o'ch blaen chi. Un cyfle arall i symud y coesau i fyny ac i lawr, yn symud y pen yn ofalus o un ochr o'r llall. Felly fan hyn i jyst mynd i fynd ar gen i lawr tuag at y frest, i ni'n mynd i nadlu fewn, yn mynd ar pen i fyny'r ochr dde, yn rowlio'r pen yr holl ffordd ar draws, yn nadlu allan fel mae'r pen yn dod lawr yr ochr chwith. Yn adlu fewn trwy'r trwyn yn codi'r pen i fyny'r ochr dde. Yn adlu allan fel mae'r pen yn dod lawr yr ochr chwith. Yn adlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan, 2, 3, 4, 5, 6. Yn adlu fewn unwaith eto ac yn anadlu allan. Nawn ni fynd ar pen yr ochr arall, yn adlu fewn fel mae'r pen yn codi fyny'r ochr chwith. Yn adlu allan fel mae'r pen yn dod lawr yr ochr dde. Yn adlu fewn ac allan. Yn adlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan, 2, 3, 4, 5, 6. Yn adlu fewn ac yn anadlu allan. Yn symud y pen i'r ochr dde ac i'r chwith. Yn symud y pen i fyny ac i lawr. Yn symud y pen i'r dde ac i'r chwith ac i fyny ac i lawr, yn siglo'r pen fan hyn. Nawr yn dod i fyny i Chatuspada Asana, felly ni'n rhoi dwylo syth o dan yr ysgwyddau. Ni'n cadw'r pengliniau gyda'i gilydd fan hyn, syth o dan y clun. Os mae gyda chi unrhyw problemau cefn, yna fyswn ni'n gofyn i chi agor y pengliniau fel bod rhyw gap o hip width rhwng y pengliniau. Os na, cadwch nhw gyda'i gilydd. Ni'n mynd i gysylltu'r anadl gyda'r corff fan hyn yn ymarfer Vigra Pranayama. Yn adlu fewn trwy'r trwyn yn mynd ar bol tuag at y llawr, yn codi'r pen i edrych i fyny.
Anadlu allan yn codi canol y cefn tuag at y nenfwd, mae'r gen yn dod lawr tuag at y frest. Anadlu i fewn trwy'r trwyn y bol yn mynd tuag at y llawr yn codi'r pen. Anadlu allan canol y cefn yn ymestyn sydd tuag at y nenfwd, y gen yn dod lawr tuag at y frest. Anadlu mewn, 2, 3, 4, 5, 6, allan, 2, 3, 4, 5, 6. Anadlu fewn unwaith eto, yn ymestyn y bol reit lawr tuag at y llawr yn codi'r pen. Anadlu allan yn codi canol y cefn reit i fyny tuag at y nenfwd a'r gen yn dod lawr tuag at y frest. Yn dod â'r cefn yn ôl i'r canol fan hyn. Ni jyst yn mynd i fynd syth yn ôl i fewn i child's pose. Felly mynd nôl i eistedd ar y sodle, ymestyn y brechiau allan o'ch blaen chi, a mae'r pen yn mynd i ddod lawr i bwyso ar y mat. Felly trai chi yma yn ffocysu ar yr anadl, yn sylwi ar yr anadl yma mewn i ran is y cefn. Felly jyst yn sylwi ar yr anadl, yn trafeilio i ran is y cefn fel i chi'n anadlu i fewn. Fi nawr eisiau chi sylwi ar yr anadl yn mewn i ran canol y cefn. Chi'n sylwi ar yr anadl yn trafeilio o ran is y cefn i ran canol. Yn nawr fel i chi'n anadlu i fewn, yn sylwi ar yr anadl yn trafeilio i ran uwch y cefn. Felly yn sylwi ar yr anadl yn mynd o ran is y cefn, a ran canol a ran uwch fel i chi'n anadlu i fewn. A nawr yn ofalus bach yn codi syth i fewn i downward dog, felly yn troi o danodd ar bysedd y trad, yn meddwl amdano'r pnôl yna mynd syth i fyny tuag at yr awyr, yn meddwl amdano'r sodle yn mynd lawr tuag at y llawr, yn meddwl amdano'r pen yn anslotio rhwng yr ysgwyddau. Felly peidiwch y phoeni os dyw'r sodle ddim yn twtsiad y llawr. Jyst y syniad bod chi'n meddwl amdano'r sodle yna mynd lawr tuag at y llawr, bod chi'n teimlo cefn y coesau yn ymestyn fan hyn. Hefyd os mae'r pengliniau wedi plygu gyda chi, mae hwnna'n hollol iawn. Felly fan hyn jyst yn plygu un penglin ar ôl y llall i fewn tuag at y frest. Felly fel i chi'n plygu'r penglin dde, i ni'n ymestyn y gos chwith. Fel i chi'n plygu'r penglin chwith, i ni'n ymestyn y gos dde. Yn dod nôl i fewn i downward dog ac yn dal downward dog fan hyn. Felly ni jyst yn mynd i symud yn ofalus o downward dog syth i fewn i plank. Ac yna ni'n mynd i ddod nôl i fewn i downward dog. Felly fel y ni'n symud, fi eisiau chi ddefnyddio y cyhyren ystumog. Felly meddwl amdano'r cyhyren ystumog yna, yn gwthio'ch hynna nôl o plank i fewn i downward dog. Yn defnyddio'r anadl fan hyn, felly anadlwch i fewn pan ych chi yn downward dog, anadlu allan pan ych chi'n mynd lawr i fewn i plank, anadlu i fewn fel ych chi'n gwthio'ch hynna nôl i fyny. Unwaith eto anadlu i fewn trwy'r trwyn fan hyn, anadlu allan fel ych chi'n dod lawr i fewn i plank, anadlu i fewn yn gwthio'ch hynna nôl i fewn i downward dog. Ac unwaith eto jyst yn plygu un penglin ar ôl y llall fan hyn. Os ych chi'n ffeindio hi'n anodd i ddal downward dog, mae croeso i chi fynd am brec bach fan hyn. Mae yna'r pengliniau lawr i'r llawr ac yn dod i fewn i child's pose. Os na, dewch nôl i fewn i downward dog. Os yn checio tyma bach yn fwy gyfforddus yma. Yn anadlu i fewn trwy'r trwyn. Anadlu allan yn meddwl amdano'r sodle yna mynd yn agosach tuag at y llawr. Felly os ych chi wedi mynd mewn i child's pose, dewch nôl i fyny i downward dog fan hyn. I ni'n mynd i anadlu i fewn trwy'r trwyn, ni'n mynd i godi'r cwrs dde fyny tuag at yr awyr.
cofiwch mae croeso chi jyst codi'r drod uwch ben y mat. Os ych chi'n teimlo'n gyfforddus yn ymestyn y gos i fyny tuag at yr awyr, newch hynny. I ni'n mynd i plygu'r pen-glin dde. Ni'n mynd i ddod â'r pen-glin tuag at y frest, ond ni'n mynd i roi'r drod tu allan i'r llaw dde. Felly mae'r drod yn mynd i ddod tu allan i'r llaw dde. Sdim rhaid i chi wneud hwn yn un symudiad. Cofiwch mae croeso chi roi yr pen-glin chwith i lawr tuag at y llawr, ac yna jyst symud y drod yna lle chi eisiau fe i fod. Felly mae'r drod nawr tu allan i'r llaw dde. Ni yn mynd i ddod â'r pen-glin yna lawr i'r llawr ta beth. Felly fel i ni'n anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn, fi eisiau chi agor y frest rhywfaint. Ac os ych chi'n teimlo'n digon gyfforddus i agor y pen-glin yna tyma bach allan i'r ochr, fel i ni'n agor y clun dde. Mae hwn yn gallu bod yn anghyfforddus iawn i rai, yn enwedig os ych chi'n dyn yn ardal y clun, felly byddwch yn ofalus. Os ych chi ddim yn teimlo'n gyfforddus yn wneud hwnna, gadwch y pen-glin lle mae fe, ac i ni jyst yn agor y frest edrych i fyny. Os ych chi eisiau, mae yna croeso chi roi bach o pwysau ar y pen-glin, fel bod hwnna'n agor y pen-glin dde fyny hyd yn oed yn fwy. Felly mae'n dibynnu beth ych chi'n gyfforddus yn wneud fan hyn. I ni wedyn yn mynd i ddod â'r pen-glin nôl i lle o'n i ar y dechrau, yn rhoi'r llaw dde lawr ar y llawr, ac i ni jyst yn mynd i gwthio'r penôl yn nôl nes bod y gos dde yna wedi sythu. Unwaith eto, falle bod hwnna'n ormod i chi, a falle bod chi eisiau cadw'r pen-glin wedi plygu, mae hwnna'n iawn. Ond os ych chi'n gallu mynd ar penôl yr holl ffordd yn ôl, fel bod ni'n dechrau teimlo cefn y coes dde yn ymestyn, mae hwnna'n wych. Felly anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn, yn agor y pen-glin dde fyny, agor y frest, anadlu allan yn dod â'r pen-glin nôl i'r canol ac yn mynd â'r penôl yn ôl. Anadlu fewn trwy'r trwyn fel i ni'n mynd ymlaen. Agor y pen-glin dde, agor y frest edrych i fyny. Anadlu allan yn dod â'r pen-glin nôl i'r canol yn gwthio y penôl yn ôl. Unwaith eto, anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn. Agor y pen-glin ar frest. Anadlu allan yn mynd â'r penôl yn ôl yn sythu'r gos dde. Ni'n mynd i ddod nôl i lle o'n i ar y dechrau, ni'n mynd i godi'r pen-glin chwith yna i fyny, a mae'r cos dde yn mynd i fynd nôl i fewn i'r three-legged dog. Anadlu fewn trwy'r trwyn, mynd nôl i fyny'r three-legged dog, a nôl i lawr i downward dog. Felly fan hyn unwaith eto, os ych chi eisiau plygu'r pen-gliniau i ystwytho'r coesau rhywfaint mae croeso chi'n wneud. Ni'n mynd i fynd ymlaen i wneud yr ochr arall, anadlu fewn trwy'r trwyn yn codi'r gos chwith i fyny tuag at yr awyr, neu jyst yn dod o fewn ben y mat. Ni'n mynd i plygu'r pen-glin chwith, a mae'r drod chwith yna mynd i ddod tu allan i'r llaw chwith. Ni'n mynd i ddod â'r pen-glin lawr i'r llawr ta beth, felly os ych chi eisiau gwneud hwnna, jyst i symud y gos yna yn agosach i'r llaw chwith mae croeso chi'n wneud. Felly fan hyn ni'n agor y frest, ar yr un pryd ni'n meddwl am agor y pen-glin chwith yna i fyny. Felly fan hyn na i symud yn ôl rhywfaint fel bod chi'n gallu gweld, ond i fi'n rhoi bach o pwysau ar y pen-glin chwith fan hyn i agor y pen-glin i fyny. Cofiwch, sdim rhaid i chi wneud hwn o gwbl. Felly anadlu fewn trwy'r trwyn fel i ni'n ymestyn. Anadlu allan yn dod â'r pen-glin nôl i'r canol, i ni'n sythu'r gos chwith yna, tra ni'n mynd â'r penôl yn ôl. Anadlu fewn trwy'r trwyn yn agor y pen-glin, agor y frest. Anadlu allan yn gwthio'r penôl yn ôl yn sythu'r gos chwith. Anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn, agor y pen-glin, agor y frest. Anadlu allan yn mynd â'r penôl yn ôl, sythu'r gos chwith. Unwaith eto, anadlu fewn trwy'r trwyn, ac yn anadlu allan. Ddod yn ôl i'r canol yn plygu'r pen-glin yna. Ni'n mynd i godi y gos dde, a wedyn ni'n mynd i fynd nôl i fewn i'r three-legged dog. Felly mynd â'r cos chwith yna, nôl i fyny'r awyr. Ac yna ni'n mynd i ddod nôl lawr i downward dog fan hyn. Felly jyst yn rhoi brec bach i'r ddau garddwr. Dewch ar ddau pen-glin i lawr i cornel i'r mat. Ni'n dod â bysedd y trad gyda'i gilydd ac yn ni'n gwthio nôl i fewn i child's pose.
Felly ymestyn y breichiau allan o'ch blaen chi, y pen yn mynd i lawr tuag at y mat fan hyn. Yn ffocysu ar yr anadl. Yn meddwl am yr anadl yn mynd mewn i ran is y cefn, yn trafeilio i fyny i ran canol y cefn, ac yna'n trafeilio'r holl ffordd fyny i ran uwch y cefn. Felly fel eich chi'n anadlu i fewn, yn teimlo'r anadl yn mynd mewn i ran is y cefn am 2 eiliad, ran canol y cefn am 2 eiliad, a wedyn ran uwch y cefn am 2 eiliad. Felly mae'n meddwl am yr anadl yn mynd mewn i ran is, y ran canol a ran uwch y cefn, yn mynd i helpu chi anadlu tyma bach yn ddyfnach. Mae'n mynd i helpu chi anadlu am y 6 eiliad yna. Felly meddyliwch am anadlu i fewn am 2 eiliad i ran is yr cefn, am 2 eiliad yn ran canol y cefn, a wedyn am 2 eiliad yn ran uwch y cefn. Mae hwnna'n mynd i arafu eich anadl i lawr a helpu chi i anadlu tyma bach yn fwy ddwfn. Felly yn eich amser eich hun, dewch i fyny downward dog. Felly, yn lle bod ni'n gyffio'r dwylo yn ôl tuag at y trad, os ych chi'n teimlo'n gyfforddus, yn mynd ar bysedd y trad, a wedyn yn symud y trad yn agosach tuag at y dwylo. Fan hyn, ni'n mynd i blygu'r pengliniau, ni'n mynd i ddal ymlaen i'r 2 penelyn, ac ni'n mynd i adael y pen i ymlacio i lawr tuag at y pengliniau. Y pwysau'r pen yn tynnu ni'n agosach tuag at y llawr. Ac yna'n gadael fynd o'r dwylo yn dod nôl i'r canol yn rowlio i fyny yn araf bach. Nes bod ni'n dod fyny i sefyll. Chi jyst yn siglo o drodd dde fan hyn yn cael gwared unrhyw tensiwn i ni'n dal ymlaen i'n y drodd dde. Yn ei gwmws yr un peth gyda'r drodd chwith. Gyna newn ni jyst wneud yr ymarfer pansio cwsio asana, felly jyst yn siglo y llaw dde. Yn siglo'r llaw chwith. Newn ni siglo'r dwylo i fyny i lawr, i'r ochr dde ac i'r ochr chwith. I ni'n mynd i gymryd anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn dod â'r holl egni yna i fewn i'r canol ac yna taflu allan. Felly, rai sydd heb wneud hwn gyda fi o'r blaen, y syniad yw bod ni'n newid yr egni o gwmpas ni o fod yn un negyddol un positif, neu i jyst rhoi fwy o egni i'r corff yn gyffredinol. Felly, fel i chi'n taflu allan, fi eisiau'r sŵn i ddod o'r diaphragm. Felly, mae'r sŵn yn sŵn ch, a mae'r ch yna'n dod reit o'r diaphragm. Felly, fel i ni'n taflu allan, i ni rili yn cael gwared o pob darn o air sydd yn yr ysgyfaint. Felly, ni wastad yn gwneud yr ymarfer 2 gwaith. Ni'n siglo'r dwylo, ni'n symud y cefn, jyst yn rhoi cyfle i symud y corff mewn ffordd falle ni heb cael cyfle i wneud yn yr wythnos. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn, a taflu unrhyw egni negyddol allan. Lyfli, nawn ni wneud hwnna unwaith eto. Yn anadlu i fewn trwy'r trwyn, ac yn gadael fynd. Lyfli, yn gadael i'r breichiau symud ymlaen ac yn ôl fan hyn. Yn symud y breichiau i'r ochr dde ac i'r ochr chwith, gadewch i'r clyn i ddod gyda'r corff. Lyfli, nawn ni fynd ymlaen i wneud y Ceri Lloyd, y sun salutation, gyda tyma bach o'r standing postures i fewn iddo fe. Os ydych chi eisiau dŵr nawr, mae croeso chi ôl dŵr. Felly dewch i top y mat, yn neud yn siŵr bod y mat yn hir tu ôl i chi. I ni'n mynd i nadlu i fewn trwy'r trwyn yn dod dwylo o flaen y frest yn Namaskar Mudra, y prayer position. Anadlu allan yn meddwl am ymlacio'r ysgwyddau. Anadlu i fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau i fyny. Anadlu allan yn ymarfer back bend bach fan hyn.
yn cael dwylo wynebu'r blaen, yn adlu allan fel mae'r dwylo mynd lawr tuag at y llawr, ymlacio'r pen tuag at y pengliniau. Yn adlu fewn yn sythu'r coesau os ych chi'n gallu yn codi'r pen hanner ffordd. Yn adlu allan yn mynd ar dwylo lawr i'r llawr, allwch chi jwmpo nôl i fewn i planc neu mynd ar gos dde ar gos chwith i fewn i planc neu downward dog. Yn dod â'r pengliniau lawr i'r llawr fan hyn, mae croeso i chi fynd â gwylod y cefn ar frest lawr i'r llawr, neu allwch chi fynd ar gen ar frest i lawr yn cadw'r ddau penelyn yn agos i'r corff, yn dod i fewn i'r cobra. Yn adlu fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn adlu allan yn mynd ar gen tuag at y frest, yn rowlio bysedd y trad o danodd ac yn codi i fewn i downward dog. Anadl ddofn i fewn trwy'r trwyn yn downward dog. Yn adlu allan yn mynd ar sodlen yn agosach tuag at y llawr. Yn adlu fewn yn codi'r cws dde fyny tuag at yr awyr, yn plygu'r penglin dde yn dod â fe tuag at y frest ac yn rhoi'r drod rhwng y dwylo. Cofiwch os mae hwnna'n teimlo tyma bach yn anodd, yn rhoi'r penglin chwith yna lawr ar y llawr, yn dod â'r drod dde rhwng y dwylo. Fan hyn mae'r penglin yn mynd i fynd lawr i'r llawr ta beth. Ni'n mynd i'n adlu fewn trwy'r trwyn yn codi'r breichiau fyny tuag at yr awyr. Fel eich chi'n anadlu allan, chi'n mynd i plygu'r dau penelyn a pwyso yn ôl rhywfaint. Felly jyst yn pwyso yn ôl, tyma bach, ddim yn mynd yn bell iawn o gwbl. Jyst fel bod chi'n mynd ar pen yn ôl mewn ffordd, yn edrych i fyny tuag at yr awyr. Anadlu fewn trwy'r trwyn fan hyn. Anadlu allan yn ymestyn y breichiau fyny tuag at yr awyr. Niwn ni ddod ar dwylo i'r clean, mae hwnna'n eitha challenging, felly peidiwch y phoeni os chi'n teimlo fe'n anodd. Ni'n mynd i rowlio o danodd ar bysedd y trad gyda'r drod chwith, ac ni'n mynd i'n ofalus treol codi'n hynna'n syth i fewn i Warrior 1. Felly ni'n mynd ar penglin yna o'r llawr, ac ni just yn treol codi syth i fewn i Warrior 1. Ni'n anadlu fewn trwy'r trwyn. Mae'r biceps yn dod reit dros nesaf cluster fan hyn. Ac ni'n cadw'r dwylo syth i fyny yn gwynebu gilydd. Un anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn adlu allan, triwch suddo mwy i fewn iddo fe. Un anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Yn adlu allan, mae'r llaw ddim yn i ddod o'ch blaen chi, llaw chwith yn dod tu ôl i chi, i ni'n agor i fewn i Warrior 2. Ni'n edrych lawr y braich dde fan hyn. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Yn adlu allan, ni'n mynd i wneud y reverse warrior yn dal ymlaen i'r cos chwith gyda'r llaw chwith, troi y llaw dde i fyny, ac ni'n pwyso nôl fan hyn. Felly ni'n teimlo ochr dde y corff yn ymestyn. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Yn adlu allan, ni'n mynd i ddod nôl i fewn i Warrior 2. Ni'n mynd i sythu'r penglin dde, pwyso ymlaen, yn mynd mewn i trikonasana. Felly fel bod polyn yn rhedeg trwy dwylo, ni'n mynd i ddal ymlaen i'r gos dde gyda'r llaw dde. Mae'r llaw chwith yn pwyntio syth i fyny tuag at yr awyr, ac ni jyst yn edrych i fyny'r llaw chwith fan hyn. Dal i anadlu yn araf ac yn ddwfn. Yn trial ymlacio gymaint â chi'n gallu fel eich chi'n anadlu allan. Yn dod nôl i fewn i Warrior 2, mae'r dwylo yn mynd i fynd lawr i'r llawr, mae'r corff yn pwyso ymlaen. Ni'n mynd i fynd syth nôl fewn i'r three-legged dog, felly mae'r gos dde yna yn mynd syth nôl i fewn i'r three-legged dog, a wedyn nôl i lawr i downward dog. Anadl ddwfn i fewn trwy'r trwyn fan hyn. Yn adlu allan, allwch chi plygu'r pengliniau, jwmpo'r trad rhwng y dwylo, neu allwch chi fynd ar gos dde, gos chwith rhwng y dwylo. Yn adlu fewn trwy'r trwyn yn codi'r pen, y dwylo yn mynd i'r ochr ac yna'n dod i'ch ben y pen. Yn adlu allan, yn dwylo dod lawr wrth eich ochr. Na ni fynd ymlaen i wneud gwmws yr un peth yr ochr arall. Os ych chi eisiau dŵr nawr, mae croeso chi ôl dŵr. Felly jyst ewch i top y mat. Newch yn siŵr bod y mat yn hir tu ôl i chi. Ymlacio'r ysgwyddau gymaint ych chi'n gallu fan hyn. Yn adlu fewn trwy'r trwyn yn dod ar dwylo un amysgamwdra o flaen y frest. Yn adlu allan ymlacio'r ysgwyddau sy'ch chi heb yn barod. Yn adlu fewn trwy'r trwyn, ymestyn y breichiau fyny, backbend bach fan hyn, agor y dwylo wynebu'r blaen, yn adlu allan fel mae'r dwylo mynd i'r llawr, ymlacio'r pen tuag at y pengliniau. Yn adlu fewn trwy'r trwyn yn codi'r pen,
yn adlu allan yn jympo nôl i fewn i planc neu downward dog. A mae yna'r pengliniau lawr i'r llawr. Mae'r gen a'r frest yn dod i lawr yn adlu i fewn i'r cobra. Yn adlu allan yn dod lan i downward dog. Un anadl ddwfn i fewn trwy'n yn downward dog fan hyn. Fel i chi'n anadlu allan yn meddwl amdano'r sodle yn mynd yn agosach tuag at y llawr. Anadlu i fewn trwy'n yn codi'r gos chwith i fyny tuag at yr awyr, yn plygu'r penglin chwith ac yn dod ar drod rhwng y dwylo. Ni'n mynd i fynd ar penglin dden a lawr i'r llawr ta beth, yn adlu i fewn trwy'n yn codi'r breichiau fyny tuag at yn enfod, yn adlu allan yn plygu'r ddau panelin, yn pwyso yn ôl rhywfaint fan hyn yn agor y frest, yn edrych i fyny tuag at yn enfod. Os mae hwnna'n teimlo'n anghyfforddus, mae croeso i chi agor y ddau panelin i'r ochr yn unig, yn lle pwyso yn ôl. Yn adlu i fewn trwy'n fan hyn i ardal y frest. Yn adlu allan yn ymestyn y breichiau fyny, ni'n mynd i fynd ar dwylo lawr i'r llawr fan hyn. Ac yna, os ych chi'n teimlo'n digon gyfforddus yn dod ar dwylo i'r ddau panelin, a ni'n mynd i ddod syth i fyny i Warrior 1, yn anadlu i fewn trwy'n codi'r breichiau fyny, y biceps yn dod drws nesaf i'r cluster. Anadl ddwfn i fewn trwy'n, yn adlu allan jyst yn suddo i fewn iddo fe. Un anadl ddwfn arall jyst yn dal hwn yn gryf. Y tro nesaf chi'n anadlu allan y llaw chwith yn dod o'ch blaen chi, llaw dde'n agor i'r ochr dde, yn edrych lawr y braich chwith. Yn dal Warrior 2 yn gryf yn hyn. Yn trial ymlacio gymaint ych chi'n gallu fel i chi'n anadlu allan. Ni'n mynd i reverse the warrior yn dal ymlaen i'r gos dde gyda'r llaw dde, troi y llaw chwith i wynebu fyny tuag at yr awyr, a pwyso yn ôl fan hyn. Felly ni'n teimlo ochr chwith y corff yn ymestyn. Anadl ddwfn i fewn trwy'n. Anadlu allan yn dod syth nôl i fewn i Warrior 2. Ni'n mynd i sythu'r penglin, ni'n mynd i bwyso ymlaen, fel bod polyn yn rhedeg trwy y dwylo yn dod fewn i trikonasana, yn dal ymlaen i'r gos chwith gyda'r llaw chwith. Y llaw dde'n gwynebu syth i fyny tuag at yr awyr. Yn anadlu'n araf ac yn ddwfn fan hyn. A'r tro nesaf chi'n anadlu allan yn dod syth nôl i fewn i Warrior 2. Mae'r dwylo yn mynd i fynd lawr tuag at y llawr, ac yn mynd i ddod ar gos chwith yna nôl i fewn i'r three-legged dog, ac yna nôl i lawr i downward dog. Fan hyn yn cymryd anadl ddwfn i fewn trwy'n. Anadlu allan yn plygu'r pengliniau, jwmp o'r trad ymlaen rhwng y dwylo. Anadlu i fewn, mae'r dwylo'n mynd i'r ochr, ni'n codi'r pen. Dwylo'n dod i'ch ben y pen, anadlu allan, ymlacio'r breichiau lawr wrth eich ochr. Felly fan hyn, ni'n mynd i helpu'r corff i ymlacio rhywfaint. Yn troi y dwylo wynebu'r blaen, yn cau'r llygad. Yn ffocysu ar yr anadl. Yn trial arafu'r anadl i lawr rhywfaint. Os mae fe'n teimlo'n braf i anadlu allan trwy'r ceg yn lle allan trwy'r trwyn, yna newch hynny. Yn ymlacio'r ysgwyddau fel i chi'n anadlu allan. Yn gadael fynd yn drwy densiwn i chi'n dal ymlaen i yn y dwylo. Yn agor y llygad, ni'n mynd i fynd lawr i'r llawr i sgwat gwahanol i Utkatasana fel ni fel arfer yn wneud. Felly fi'n mynd i ofyn i chi agor y coesau rhywfaint gyda'r trad yn gwynebu allan i'r ochr. Mae'r dwylo yn mynd i ddod i Namaskar Mudra o flaen y frest, i'r prayer position. I ni'n plygu'r pengliniau allan i'r ochr fan hyn. Mae'r pnôl yn mynd i fynd lawr tuag at y llawr,
A mae fel bod ni'n slotio y ddau panelyn rhwng y pengliniau. Os ych chi eisiau agor y clun hyd yn oed yn fwy, mae croeso chi roi bach o bwysau i fewn i'r pengliniau fel bod nhw'n agor i fyny tyma bach yn bellach. Mae'r trad yn fflat yn erbyn y mat, a wedyn mae'r panol yn mynd lawr tuag at y llawr. Felly fan hyn jyst yn anadlu'n araf ac yn ddwfn i fewn trwy'r trwyn. Peidiwch y ffain os chi'n teimlo fel bod chi'n methu dal hwnna am y hir, mae hwnna'n iawn. Ac yn anofalus ac mor graceful ac ych chi'n gallu yn mynd â'r panol lawr i'r llawr. A wedyn jyst yn troi'r ochr fan hyn. Ni jyst yn mynd i sythu y coesau allan o'ch blaen chi. Yn rowlio'r cefn i lawr tuag at y llawr. Yn tynnu'r pengliniau fewn tuag at y frest fan hyn. Yn symud y corff i'r ochr dde ac i'r ochr chwith, jyst yn gadael fynd o unrhyw densiwn ych chi'n dal ymlaen yn y cefn, yn rhoi rhyw fath o massage bach i'r cefn. Yn ymestyn y coesau allan o'ch blaen chi, yn gadael i'r dwylo ymlacio lawr wrth eich ochr yn gwynebu fyny tuag at yr awyr. Yn symud y pen o un ochr i'r llall, felly jyst yn rowlio cefn y pen yn erbyn y mat. Yn dod â'r pen yn ôl i'r canol, yn cau'r llygad fan hyn. Fi'n mynd i godi fyna ni trwy'r relaxation. Yn mynd a'ch sylw i lawr i bysedd y trad a'r trad. Yn gadael iddyn nhw cwmpo'r ochr, yn gadael fynd o unrhyw densiwn i chi'n dal ymlaen yn yr ardal yna. Yn gadael i ran is y coesau ymlacio. Ac yn gadael i ran uwch y coesau ymlacio. Yn gadael fynd o unrhyw densiwn i chi'n dal ymlaen yn ardal y panol a'r clun. Yn ymlacio'r stumog. Ac yn ymlacio'r frest. Yn gadael yr bysedd a'r dwylo i ymlacio yn erbyn y llawr. Yn gadael i ran is y breichiau ymlacio. Ac yn gadael i ran uwch y breichiau ymlacio. Yn gadael yr ysgwyddau i feddalu fewn i'r llawr. Yn gadael fynd yn rhyw densiwn yn y gen a'r tafod. Yn ymlacio'r trwyn.
ac yn ymlacio'r llygad. Yn ymlacio cefn y pen, blaen y pen, ac yn ymlacio ran uwch y pen. Yn gadael i'r corff cyfan i deimlo'n drwm yn erbyn y llawr. Yn dechrau anadlu tymed bach yn fwy ddwfn. Yn sylwi ar yr anadl yma mewn i ran is yr ysgyfaint, y ran canol wrth y frest, a ran uwch yr ysgyfaint. Yn eich amser eich hun yn meddwl am symud bysedd y trad a bysedd y dwylo. Ac yn rowlio ar ochr chwith y corff, yn dod i bwyso ar yr ochr chwith. Ac yn eich amser eich hun yn rowlio ar y stumog, yn defnyddio cefn y dwylo i bwyso'r pen arno. Ac yn eich amser eich hun, yn rowlio i fyny eistedd yn swca asana gyda'r coesau wedi croesi. Yn gadael yr dwylo ymlacio ar y pengliniau. Yn cael llygad unwaith eto. Yn anadlu fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad. Yn anadlu allan trwy'r ceg. Yn rhoi cyfle i'r corff i adael fynd o unrhyw tensiwn corfforol ac emosiynol. Unwaith eto yn eich amser eich hun yn anadlu fewn trwy'r trwyn am 6 eiliad. Yn rhoi un cyfle arall i'r corff i adael fynd o tensiwn trwy anadlu allan trwy'r ceg. Ac yn agor y llygad.